Lucas Kapitulo 12. King mamilatan na panahon, inyang ding dakalalibo karing kekaldan mitipon la. Nanupata, miraramusakan la ing metong at metong. Migmulayang ninyabi kauna-unahan karing kayang alagad. Inlagan nyo ing lebadura ra ding Fariseos, aya ing pamagbanal-banalan. Dapat alang makatakap, ay mibulalag, at makasalikot, ay mabalo. King uli na niti, nanuman ing sinabi yo king madalumdum, maramdam king masala, at ing sinabi yo king balugbog karin king silid, mikulayit karing bubungan. At sasabihan ko kay kayo, kakaluguran ko, eko tatakot karing papateking katawan, at kay bat nanita, alanong nanunang arapat. Dapat iwaran da kayo nung kanino ko sukat tumakot. Tumakot ko kanitang kaybat ng leko ingbe, at inyang kayo pa yan, mugseking infierno. Wa, sasabihan ko kay kayo, pitakutan niya. E balang 5 denas, pisa sa lirong aduang tidwang kwalta, at alametong man karela, ang makakalingwan, king panimanman na ning Diyos? Dapat agyang imbuak na ning kekong buntok, makabilangan. Ekopin tatakot. Migit ko ulaga, karing takal adenas. At sasabihan ko kay kayo, ing balang metong amipasyag kanako, king arapan da ding tao, makanyan mo naman, ing anak ning tao, ipasyag ne, king arapan da ding angeles ning Diyos. Dapat ing payali kanako, king arapan dading tao, mipayalyan niya naman, king arapan dading angeles ning Diyos. Ating balang metong amanyabing makasalang, king anak ning tao, mipatawaran niya. Dapat ing manyabing sumpa, salang king Espiritu Santo, eya mipatawaran. At nung dalanda kayo karing sinagogas, at karing pekapun, at makikayo pa yan, eyo kababalisa, ing ipakibat yu, o nung nano ing sabihan yu. Ulining ing Espiritu Santo, ituro na kay kayo ketang oras sa ita, ing maging kailangan yung sabihan. At sinabi ni Kaya ning metong akayabe king keraklan, Maestro, yutos mo king kapatad ko, king idake na ako king mana. Dapat ya sinabi na Kaya, Tao, ninong ibili ka na ako ang maging ukumyo o talapirake kay kayo? At ya sinabi na karela, Mingat kayo at panginlagyo ing sariliyo kinganggang kapanang kamin. Uling imbiyan na ning tao, alayo king keraklan na ning bage apibanjan at tsukeya. At sinabi na karela, ing metong ay halimbawa, nga na. Ing asikan na ning metong nga taong mabandi, mikabungang dakal. At iya, pibadbara na king kasarilinan na, nga na. Nano ing daptan ko, uli ning alakong pitipunan, king pinupul ko. At sinabi na, iti yang daptan ko, lagpakan ko ding bangan ko, at mitalakad kong lalong mga ragul. At karin ko tipunan, iyanggang pupul ko, ating bandi ko. At sabihan ko king kaladwa ko, Kaladwa, dakal ka banding makasadya king dakalaban mo. Painawa ka, mangan ka, minom ka, magsaya ka. Dapat sinabi na kaya ning Diyos, Mangmang, ngening bengi, aduan day ing kaladwa mo, ating tinipon mo, maging kanino kaya? Makanyan niya ing tinipon pibanjan king kaya mo, ate mabandi, tungkol king Diyos. At sinabi na karing kayang alagad, Uli niti sasabihan ko kay kayo, eko mababalisa king biyayo, nung nano ing kekong kanan, agyang king katawan yu, nung nano ing imalanan yu.
Uling imbye, mahigit siya kesa king pamangan, ating katawan kesa king imalan. Pagumasdan nyo ding awak, ela tatanam, ni papalot, alalang bangan, ni kamalig, ating Diyos, sesesya nala. Nuanting degulan ning hulagayo, karing ayop. At nino ke kayo, agyamang mabali saya, malyari ng aragdagan meto nga siku, ing sukad ding bena. Noong ikayupin, eyo arapat, agyamang ing malating dili. Bakit mababali sa kayo, dekilking makamaygit? Paggumasdan nyo ding liryos, nung makananulang tutubo, ela darapat, ni ela mababal. Makanyan man, sasabihan ko ke kayo. Isalumon man, king mabilog ng dangalan, emi malan, antimoing metong kareti. Dapat nung ing Diyos, makanyaneng papiblasan ing dikot king gutad, ang ni mabye, at bukas, miugseya king kalang. E kasi lalo na kong piblasan, taong ditak akasalpantayanan? At ikayo, eko manintun nung nanoing kanan nyo, o nung nanoing inuman nyo, at eko mikakuno kay sipan. Uling iting sablang bage, panintunan na ding bansa king yato. Dapat iibayo, balo na, king kailangan nyo iting bage. Makanyan man, panintunan niya ing karyana, at deti ng bage, miyabiyalang karagdagan kay kayo. Eko tatakot, kawan ang malati, uling iibayo, minamayap na, ing ay biene kay kayo, ing kayarian. Isaliyo ing kayatinan nyo, at munye kong limus, gawa kong bulsayo, ae mayayaran. Ibandyan banwa, akapilan man e magkulang, akarin ing mapanako e miraras, ni alang bukbuk ang angat-ngat. Uling nung nuya ka rin ingke kong pibandyan, at siyo naman ka rin ingke kong puso. Babatan nyo din ke kong awakan, at salangyan nyo la din ke kong sulugi. At ikayo, makyapos ko karin taong manaya king ginura, nung mibalik yang manibat king kasal. Keta nung datang ne at tigtig, agad neng buklatanan. Nuan laletang ipus adeti, nung datang iya ing ginu, das nanong maglame. Katutuan sasabihan ko ke kayo, king iya magbabatya, at daptana ing paluklukan na la king dulang, at lumapit yang sumuyo, karela. At nung datang yaman king kaduang vigilya, at agyamang datang ya king katlo, at das nanong makanyan, nuan laletang ipus, areta. Makanyan man, iti talastasan yu, king nung abalo namo ning ginu ning pibale-bale, ing oras apanyatang na ning mapanako, miglame yasa, at ene pepaburen melukib ing baleno. Ikayo man pin, magsadya kayo, uli ning king oras ay eyo isipan, ing anak ning tao, datang ya. At ti Pedro sinabi na, Ginu, sasabihan mo iti ngalimbawa ke kami, o agyang karing sabla? At sinabi na ning Ginu, nino ing katiwalang tapat at maisip, apaniwala na ning kayang Ginu, ing kayang pamibale-bale, banong dinan king karelang pamangan, king metuldong kapanaunan. Nuan niya itang ipus, anong datang ne ing kayang Ginu, akit ng makanyan, ing daraptana. Tutuman, sasabihan ko ke kayo, king kaya na ipaniwala, ing hanggang pibadyan na. Dapat nung ipus sa ita, sabihan na king kayang puso, ing ginuko, itigagal na ing panyatang na, at pagmula nung pamalduan ding ipus a lalaki, at ding ipus sa babae,
at mangan, at minum, at pailasing niya. Datang iya ing ginuna nitang ipus, king aldo ay ena panayan, at king oras ay ena balo, at sagsaganing pidwan, at ipakiibe na ing kayang dake, karing etapat. Ating ipus ame katalastas king kaburyanan ing kayang ginu, at emiyadya, at ena depatan ing makatuntun king kaburyana, mabatbat yang dakal. Dapot ing eme katalastas, at di napat siya karing bagay akarampatan king paluka, mapalukayang ditak. At king ninumang mirinan dakal, dakal ing mayawad kaya ay isublina, ating mi paniwalan dakal, may gitlalo ing mayawad kaya. Di natangku bang isalbag ing api king yato, at nano ing buriko, nung mitataw na. Dapot, ako atin kung meto nga binyag, ay ibinyag dakako, at nuwanti ing kanakong kapagnasan, hanggang emito paran. Ukulan yu, di natangku bang munye kapayapan king labwad? Ali, sasabyan ko kay kayo, nung lalong pamisasalangsang. Uli ning mikakawa nila, ding limang manoknangan ngeni, king metong abale, ding atlu, salangla karing adwa, at ding adwa, salangla karing atlu. Misasalangsangan la, ing iba salang king anak alalaki, at ing anak alalaki, salang king iba. Ing indu, salang king anak ababayi, at ing anak ababayi, salang king indu. Ing katwangan ababayi, salang king manuyang ng babayi, at ing manuyang ababayi, salang king katwangan ababayi. At sinabi na naman karing keraklan, nung akakit yung luluwal ing lulam king albugan, agad yung sabyan, datang ing uran, at makanyan ing mapalyari. At nung tityup ing angin mauli, sasabihan niyo, datang ing minlungang pali, at mapalyari. Magbanal-banalan, balaw yung pibaldugan ing lupa na ning labwad at ning banwa. Dapot ing panaunay ti, bakit balong pibaldugan? At bakit watulan king kekong sarili, nung isano ing matulid? Uling nung umekapin king ukum, beme ing kekang kasalang. Hanggang lalakad kayo, pagpilitan mong mikawani kakeya, amag kang idala na ka king ukum. Ating ukum, ibiyena ka king manibala. Ating manibala, ilub na ka king sukulan. Sasabihan ko keka, king ekaluwal ka rin, ang king abayaran mo, ing katatawulyan, out sabas.